Pebez ploukez nei, sot pitile gant e bugale n'eus nemeti a gont. Souezhus eo penaos e cheñch ar merc'hed pa zeuont da vezañ mammoù. Ah ya, gantez pegen flaouch. Sell, distummet ar c'horfoù, koavet an divron, ret eo ar c'horfoù ha led an arerioù. Imor e defe mat, imor e defe fall, rantout dezhi a gleiz, rantout dezhi a zehoù. Lava evit nitra, brevet da seizh eur, c'hoant debriñ sivi, difennet butuniñ. Difennet an alkool, ha pakañ tortajoù, difennet d'ur pezh kriz ha pakañ kiloioù. Gwilhoù dinekedez, gevelet a zo re. Gwir ar ganedigezh a zo ur gwall hunvre. Be petra zo pegen out? Oh! C'hoant 'meus bezañ dougerez! Cécile, paouez da gontañ forzh petra, Cécile. Oh, pegen moutige ma broc'hig! Oh, hag an Alex on eus cheñchet pozioù Jean Les Groudottes. Unan, daou, tri, lak e-barzh da fri, pevar, pemp, c'hwec'h, ha diskouez din da rec'h. Oh, oh, mais là, tu pebezh joa kaout bugale, hein? Oh, Alex an deal. Goût a rez petra neus graet? Ya. Kontet neus dit petra neus graet? Ya. Roet neus ur chukenn toaz krampouezh da bep hini. Oh, bremañ c'hoarzhan, met kaset hon eus anezho raktal er servijoù prim, hein? Oh, mais lâr dit. Ah, ah Claire-ma, setu. Gwelloc'h din mont poan benn am eus. Riwanon? Riwanon? Mammig ni e responta. Gwir ne oar ket komz. Un automa. Riwanon? Cécile? Cécile? N'hallez ket kompren peus bugel bet, met ar pezh a blijin ar muiañ e adkavout nio deus ar mintin mousc'hoarzhus, sellet a ran ouzhin evel ma vefen Doue. Bon, goudouian emaint o c'hortoz al laezh, hein, n'on ket con-con, hein. Met digredus eo ar garantez e c'hell ur babig reiñ. Eh, Gwenola, pa dlevan ac'hanout aze, e soñj din out prest da gaout un trede hini. Ya. Ah, ya. Ah non. Non, biken, forzh penaos e diposupl. Lonkañ a ran ur bilulenn bep mintin hag un all bemnoz, staliet 'm eus ur patch war ma skoaz, ha staliet 'm eus ur sterilet. Ah, ne fouzomp nemet gant tokopich. Trede hini. Non mais gentiline, mais faudrait faire du un tammig amzer 'vidon, ma vije posupl, hein? Putain, mais... Erruit on!